le petit chien et la guitare. Il était une fois dans un petit village entouré de grands arbres et de champs fleuris, un petit chien nommé Léo. Léo était curieux de tout, toujours prêt à explorer les moindres recoins de la forêt proche. Un après-midi d'été, alors que le soleil caressait doucement les feuilles, Léo s'aventura plus loin que d'habitude. Il renifla ici et là, puis ses yeux brillèrent en apercevant quelque chose de brillant au pied d'un vieux chêne. « Qu'est-ce que c'est ?» murmura Léo en s'approchant. « Une vieille guitare. Mais pourquoi est-elle là, toute seule ?» Il posa délicatement sa patte dessus. Soudain, une voix douce s'échappa de la guitare. « Bonjour, petit chien. Je suis Mélodie, la guitare magique. Veux-tu apprendre à jouer avec moi ?» Léo bondit en arrière, surpris mais émerveillé. « Toi, tu parles ?» s'exclama-t-il. « Oui, c'est vrai. Je peux t'apprendre tous les secrets de la musique, » répondit Mélodie d'un ton chaleureux. Léo s'assit près de l'arbre, le cœur battant d'excitation. « Mais je ne sais rien de la musique, » dit-il timidement. « Ce n'est pas un problème, petit chien, » répondit Mélodie. « Je serai ta guide. Regarde bien mes cordes, chacune a une voix différente. Lorsque tu les touches doucement, elles chantent une note. » Léo posa sa patte sur la première corde. Une note claire et douce s'éleva dans l'air. Il essaya la deuxième, puis la troisième, et chaque son faisait sourire son petit museau. « C'est merveilleux !» s'exclama Léo. « Je veux apprendre à jouer toutes les chansons du monde. » Mélodie rit doucement. Point. « Patience, petit ami. Chaque chose en son temps. Nous commencerons par des airs simples. Et bientôt, tu feras danser tous les enfants et animaux du village. » Le soleil commençait à descendre derrière les collines quand Léo tenta de gratter ses premières notes. Au début, ce fut un peu désordonné, mais Mélodie le rassura. « Ne t'inquiète pas, la musique vient du cœur. Écoute-la, et elle te guidera. » Léo ferma les yeux et se concentra. Peu à peu, les notes s'alignèrent, comme une douce mélodie. Il ouvrit les yeux, surpris de ce qu'il venait de jouer. « Je crois que je peux y arriver, » dit-il avec un grand sourire. « Oui, Léo, ensemble nous allons partager cette magie avec le monde, » répondit Mélodie. Le petit chien serra la guitare contre lui, heureux d'avoir trouvé une amie si spéciale. Ce soir-là, sous le ciel étoilé, Léo s'endormit en rêvant des chansons qu'il jouerait bientôt. Le lendemain matin, le soleil se leva doucement, baignait le village de sa lumière dorée. Léo, le petit chien, se réveilla tout excité. Il avait passé la nuit à rêver des mélodies qu'il allait apprendre à jouer avec Mélodie, la guitare magique. Il se précipita vers le vieux chêne où il avait trouvé sa nouvelle amie. « Bonjour Mélodie, » dit-il joyeusement. « Es-tu prête pour notre première leçon ?»« Toujours prête, » répondit la guitare avec une voix douce. « Commençons par une chanson simple, celle qui fait sourire le soleil. » Léo posa ses petites pattes sur les cordes. Mélodie lui montra comment toucher doucement les cordes avec le bout de ses doigts. Au début, les notes sautillaient un peu, mais bientôt, une douce mélodie s'éleva dans l'air. « C'est magnifique !» s'écria Léo, les yeux brillants. « Comment fais-tu pour être aussi patiente avec moi ?»« Parce que chaque musique est un voyage, » expliqua Mélodie. « Il faut du temps pour apprendre à écouter son cœur. » Les jours suivants, Léo pratiqua avec Mélodie sous le grand chêne. Chaque matin, il répétait la chanson du soleil.
Chaque soir, il s'exerçait à de nouveaux airs. Peu à peu, le petit chien devint plus sûr de lui. Un matin, alors que Léo jouait une mélodie joyeuse, des enfants du village s'approchèrent, attirés par la musique. Ils éclatèrent de rire et commencèrent à danser autour de lui. Les rires et les pas de danse résonnaient comme une belle harmonie. « Regarde, Mélodie !» s'exclama Léo ravi. « Ils aiment la musique !»« Oui, » répondit la guitare. « La musique unit les cœurs et fait sourire le monde. » Les enfants demandèrent à Léo de jouer encore. Encouragé, le petit chien gratta les cordes avec énergie, jouant des airs entraînants. Même les oiseaux dans les arbres semblaient chanter en chœur. Un chat malicieux s'approcha et commença à taper du pied en rythme. Bientôt, tous les animaux du village, écureuils, lapins et même une vieille chouette, se rassemblèrent pour écouter la musique magique. « C'est un vrai concert !» s'émerveilla Léo. « Oui, et ce n'est que le début !» répondit Mélodie. « Si tu veux, nous pourrions voyager ensemble, de village en village, pour partager cette joie. » Léo pensa à tous les amis qu'il pourrait rencontrer, aux nouvelles chansons qu'il apprendrait. « Oui, partons en voyage !» dit-il avec enthousiasme. Mélodie émit une petite vibration joyeuse. « Alors, préparons-nous pour la grande aventure. » Les jours suivants furent consacrés à préparer le départ. Léo apprit encore plus de chansons et Mélodie lui enseigna comment écouter le vent pour trouver le chemin. Le petit chien fit ses adieux aux enfants et aux animaux du village, promettant de revenir avec de nouvelles mélodies. Le matin du départ, le village entier s'était réuni pour les saluer. Les enfants dansaient, les animaux chantaient, et Léo se sentit plus heureux que jamais. « Au revoir, mes amis !» cria-t-il. « Je reviendrai avec plein de nouvelles chansons à partager. » Mélodie brilla doucement sous le soleil levant. « Ensemble, nous allons faire danser le monde !» murmura la guitare magique. Léo marchait d'un pas joyeux sur le petit sentier qui menait hors du village. Sur son dos, bien accroché, Mélodie chantonnait doucement, comme pour saluer la forêt qu'il traversait. Le ciel était bleu, les nuages dansaient lentement, et tout semblait prêt pour une grande aventure. « Tu crois qu'on trouvera beaucoup d'amis ?» demanda Léo. « Si tu joues avec ton cœur, ils viendront », répondit Mélodie en fredonnant un accord doux. Le duo arriva bientôt dans un hameau entouré d'arbres fruitiers. Au centre, une fontaine chantait, mais le village semblait bien calme. Les portes étaient fermées et les enfants restaient cachés derrière les rideaux. « C'est étrange », murmura Léo. « On dirait que personne ne veut sortir. »« Joue une chanson », dit Mélodie. « Parfois, la joie doit simplement être invitée. » Alors Léo s'assit près de la fontaine et commença à jouer une mélodie légère et rythmée. Les premières notes flottèrent dans l'air comme des bulles de savon. Un petit museau apparut timidement à une fenêtre, puis une oreille, puis deux. Un renard aux yeux doux s'approcha lentement. « Tu fais cette musique ?» demanda-t-il timidement. « Oui, je m'appelle Léo, et voici Mélodie, ma guitare magique. Tu veux écouter ?» Le renard hocha la tête. Il s'assit près de Léo, les yeux brillants d'émotion. « On m'appelle Roux, dit-il. Je suis timide, trop timide pour parler aux autres. »« Alors laisse la musique parler pour toi, » dit Mélodie, en jouant quelques notes toutes douces. Bientôt, les enfants du village sortirent aussi, attirés par la musique.
Et Roux, encouragé par les sourires, se mit à danser maladroitement. Tout le monde l'applaudit et son sourire devint immense. « Merci Léo, dit-il. Tu as fait battre mon cœur plus fort. » Après avoir partagé encore quelques chansons, Léo et Mélodie reprirent Tuc la route, avec Roux qui leur fit un petit signe depuis le sommet d'une colline. Plus loin, dans une clairière remplie de feuilles dorées, ils découvrirent un écureuil qui bondissait d'arbre en arbre. Il tournoyait dans les airs avec une telle grâce que Léo s'arrêta, émerveillé. « Bravo, tu danses comme un rayon de soleil !» cria Léo. L'écureuil descendit agilement. « Merci, je m'appelle Tourny, » dit-il en riant. « J'aime danser, mais je n'ai jamais eu de musique pour m'accompagner. »« Alors écoute ça, » dit Léo, et il se mit à jouer un air rapide et joyeux. Tourny se lança dans une chorégraphie virevoltante, ses pattes frôlant les feuilles, comme des plumes. D'autres animaux s'approchèrent, tapant du pied, frappant des ailes, remuant les oreilles au rythme. « Je n'ai jamais eu autant de public, » s'amusa Tourny. « Vous restez pour la nuit ?»« Oh, on doit continuer, » dit Léo. « On veut apporter la musique à tous ceux qui en ont besoin. » Ils dormirent sous les étoiles, bercés par le vent et le souvenir des rires. Le lendemain, en marchant dans un sentier bordé de fleurs violettes, ils entendirent une voix claire fredonner une berceuse. C'était une chouette perchée sur une branche. « Quelle voix magnifique !» dit Mélodie. « C'est la chanson de la nuit !» répondit la chouette. « Je m'appelle Luma et je chante pour guider les rêves des enfants. » Léo lui proposa une mélodie douce et ensemble, ils créèrent une chanson qui brillait comme une étoile. « Vous êtes un duo merveilleux, » dit Luma. « Vous apportez plus que la musique, vous semez la lumière. » La nuit tomba doucement, et Léo, bercé par la voix de Luma et le bruissement des arbres, se dit que le voyage ne faisait que commencer. Le soir était tombé sur la clairière, où Léo et Mélodie avaient décidé de s'arrêter. La lune brillait haut dans le ciel, illuminant doucement les feuilles argentées des arbres autour d'eux. Une brise légère caressait l'herbe et une multitude de lucioles dansaient dans l'air, comme de petites étoiles filantes. « Ce soir, c'est le grand soir, » murmura Mélodie en vibrant doucement sous les doigts de Léo. « Tous nos amis sont là pour écouter notre musique, pour danser avec nous. » Léo regarda autour de lui. Roux le renard, timide mais souriant, s'était installé près d'un rocher, prêt à applaudir. Tourny l'écureuil bondissait sur une branche, tout excité, tandis que Luma, la chouette, posée sur une haute branche, observait attentivement. Mais ce n'était pas tout. De nombreux autres animaux étaient venus, attirés par la rumeur de ce concert magique. Des lapins, des hérissons, des oiseaux aux plumages éclatants et même quelques petites souris, toutes prêtes à écouter. « Tu es prêt, Léo ?» demanda Mélodie avec une douce mélodie dans la voix. « Plus que jamais !» répondit le petit chien en prenant une profonde inspiration. Il posa ses pattes sur les cordes et commença à jouer. Les premières notes résonnèrent, comme des éclats de lumière, claires et chaleureuses. La guitare semblait briller de mille feux et la musique s'éleva dans la nuit, emplissant la clairière d'une magie palpable. Les animaux commencèrent à bouger au rythme de la musique. Roux, d'abord un peu réservé, sauta sur ses pattes arrière et fit quelques pas de danse.
Tournie exécuta ses tours acrobatiques avec encore plus d'énergie, tournoyant au-dessus des feuilles. Luma chantait doucement, sa voix s'harmonisant parfaitement avec la guitare. Au fil des chansons, la clairière s'anima d'une joie contagieuse. Les étoiles tombant dans le ciel semblaient briller plus fort, comme si elles-mêmes voulaient participer au concert. Des petits éclairs lumineux traversèrent la nuit, dessinant des formes dans l'air. « Regarde, Mélodie !» s'exclama Léo en levant les yeux. « Les étoiles dansent avec nous !»« Oui !» répondit la guitare d'une voix joyeuse. « La musique unit tout ce qui est vivant, même les étoiles. » Le concert dura longtemps, chaque note apportant un bonheur nouveau. Les animaux riaient, dansaient et parfois s'arrêtaient, captivés par la beauté de la musique. Le petit chien sentait son cœur battre à l'unisson, avec les cordes de Mélodie, comme si la musique coulait en lui comme un ruisseau vif et clair. « C'est la plus belle nuit de ma vie », murmura Roux en s'approchant de Léo. « Merci d'avoir partagé ta musique avec nous tous. »« Merci à toi », répondit Léo. « Grâce à vous, cette musique vit et grandit. » Quand la dernière note s'éteignit, un silence doux enveloppa la clairière. Puis, lentement, les applaudissements éclatèrent, mêlés aux cris joyeux des animaux. La lune elle-même semblait sourire, et les étoiles brillaient plus que jamais. « La musique est un cadeau », dit Mélodie. Elle voyage avec le vent, portée par les sourires et les cœurs ouverts. Léo regarda ses amis rassemblés autour de lui, leurs yeux remplis de bonheur. Il comprit alors que cette aventure, commencée avec une simple guitare, trouvée sous un arbre, avait créé quelque chose de magique, un lien invisible qui unissait tous les êtres vivants. « Continuons à jouer », promit Léo, pour tous ceux qui ont besoin d'un sourire, d'un pas de danse ou simplement d'une chanson. Et la musique reprit, douce et joyeuse, tandis que la nuit dansait avec les étoiles. Morale de l'histoire. La musique a le pouvoir de rassembler les cœurs, d'apporter la joie même dans les moments les plus calmes et de créer des amitiés au-delà des différences. Il suffit de partager avec sincérité pour que la magie opère. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!